twashitse kuri vyinshi. Ubwa mbere twarabonye ko iciyumviro ciza cyo gushiraho ajya amashure kitabaye icimfabusa, kuko mwarabonye ko tumaze kuronka umwimbu w'ibibazo vy'igihugu cose bihuza abana. Mwarabonye ko ajya amashure yabaye aya mbere, izindi shure zose zatonze inyuma yayo. Ico rero nico twagombye kuraba, turabona ko mu vy'ukuri ko ico twihaye, ico igihugu cihaye kurondera ko kiriko kiragishikira. Mu ndero mu gihugu c'u Burundi nta ngorane nyinshi zihari, nta n'ingorane zihari. Hari ibibazo bisanzwe nk'ibiri mu bindi bisata vy'igihugu ku bijanye n'ubumenyi. Abana bakurikiranye ivyigwa vyo ngaha mu Burundi, iyo bagiye kubandaniriza amashure yabo mu bihugu vyo hanze, abo bana baba bambere. Aho rero ndacavuga yuko indero yo mu Burundi, haba mu vy'ubumenyi, haba mu vyo indero kama, iracari ya mbere. Utubazo natwo duhari turiho ntawo bideha, kuko murabona ko uyu mugambi w'ishure shingiro n'ishure ry'inyuma y'ishingiro ni umugambi mushasha. Ikintu rero gishasha, murazi ko nabakera baraciye umugani ngo umuhini mushasha utera amabavu. Hariho abatari bwawumve neza, mugabo ubu barahaye barawumva, kuko dufise n'abariko baraheza bakabona ingene ari abana bakura bashobora kwifasha mu buzima, bagateze imbere igihugu cabo batarinze kurondera abantu babakorera ibi canke ibindi. Mu vy'ukuri umwimbu mu gihugu uzoboneka, kuko wari usanzwe uhari, nayo mashure y'akarorero atarabaho. Ajya amashure rero y'akarorero, mu vy'ukuri muriko muvuga ko yoba harimwo abana bakeya. Erega turiko turaraba ko bishoboka. Ubu rero twaraye tubonye yuko bishoboka, twaruguruye umwango, twaratanguye. Ni ukuvuga ko ni igikorwa kibandanya. Ni naco gituma mwabonye ku civugo c'uno munsi twaje ngaha kugira ngo dushishikare kuraba icotuma inyigisho nkazirya zogwizwa mu gihugu cacu, maze turonke iminago iciye ubwenge ari myinshi mu gihugu c'u Burundi. Ajya amashure y'akarorero, murumva ko ari n'amashure y'akarorero. Uburyo bajya abana babayeho ntidushobora kubabwira ko aribwo abandi bana babayeho, kuko nayo y'akarorero. Habonetse amashure makeya kugira ngo turabe yuko buke buke twogenda turagura, kandi tubone ko bishoboka. Ubu rero twarabonye ko bishoboka, tuzogenda twagura. Kugira ngo wiyumvire uti mbega nzosakara inzu gute, ubanza kugira umushinge. Turi rero ku mushinge, ikigo ubu dufise ni c'umushinge. Nihagera ko twiyumvira universite, naho tuzicara nk'uko twicaye ku mashure shingiro n'amashure nyuma y'ishingiro.